Joto no khlumo, chini Bru baithang hapsi sibroi tongnai, chini Tipra ha ni, hing khe, hakang salka, North East ni je Bru je si tongnai, India bsing ni, India phathar ni, je chini Bru tongnai chini joto no ang khakchang suhmani hambai yaphaih ou. Aini mmung khe, ano khe J V Reang, full form khe Jaina Victor Reang, khe senior citizen ni keha active member no. Je chini Bru ni je si organization bai le krunglai ou, chini Bru ni ong ye samung tang hai si khe, line khe, position tui ye jodi samung tang hai si khe, aro wo chini contribution tongnai, nang pho nang khrih nai, bo se hing khe, aro line di khe nuh ya hing khe chung pho no ongsloi ni ma tong ou. Hing pho no chung no being kabo ye bar khe bar khe se khelai na pala hing pasa hing khe chung jun no tong ou. Being no pho chung reing thung ou. Chini Bru media no ma reing thungmo ni kau khe ar se. Miya khi thanngnai phuh khe chung senior citizen ni ong ye Directorate of Kokborok and Other Minority Language, abo ni director bai chung thanngwi malai ha. Malai ye chini senior citizen ni keha memorandum chung yaphaih ha. Abini skang pho online no chung jokhon khe chung yaphaih ha. Yaphaih ye bo no phnuh ye ha. Chini Bru, Kaubru le chung le Kokborok ni dialect ya. Nang hai si khe chung face to face khe chung talk show rao pho khelai mai ou. Hing khe chung gbangma kau salai yama pho phnuh sakhnari ha. Aro bo chung le bo le chini Bru ni sei. Arphuh wo chung sakhnari ha, India government se bini survey wo chini Reang no le language hing se chung no recognize riphi tong ha. Sa tong bo le language, bo le dialect ya sa tong thing yo. Bekhe mi chung chini Bru rao dialect ongphai ni Kokborok ni. Abo thaoh phi ya, aro wo chung clear khe nuh ou je, according to report, India government ni report na linguistic report wo, aro analyze through 5332 systematically structured sentences based on 152 grammatical categories. Surprisingly, aro wo je survey khe amo aro tma ong, the study reveals that, aro wo abo je survey khenai rao ni kau wo tma baihkhouh je chini Bru se top wo tong ou khe tham kebroi yo. Aro spo spo si khe Reang, Kuki, Paite, hing khe Kokborok wo chung nai le mi spo ni language rich, spo ni khe vocabulary, spo ni thing kauthai bang kouh hing nai mi. Aro wo chini Bru top wo tong ou, chini Bru ni khe bo 36,123 words. Abo spo nung ang khe mi ya, India government ni kau se bo. India government chini Bru wo tma mai ha, 36,123 words available tong ou. Tre pho tong ou, arphuh jang nai tumaimo kha sindra. Followed by Kuki. Abo chini lai khe te tui yo khe Kuki rao ni. Brang khe 32,695 Kuki rao ni khe. Abo Kuki ni bai khe Paite. Paite rao ni khe 32,627. Kuki bai Paite le ekdom daglai tui tei se ong tong ou, kau pho salai ou brang pho. While Kokborok, Kokborok ong khe tma phi ha, ro Tripura to Kokborok gbangma sanai tong ou, brang khe ma, brang le 34 sky ya, 27,063 words only. Ndo chini 36,123, ntui brang 27,063 words. Ro je se phelai tong abo India government ni survey wo se. Bo kau pho chung sakhnari ha. Are ong khe arphuh chung ri ha, ri ye chung no le bo ma ri nai se, hing khe chung aro soimo tongphi ou, aro application no nang hai si khe talk show pho chung khelai yag ou. Je aro chung soimo tongphi ou, Young Kokborok Writers hing ye brang keha application rimo tong ou, brang chung no kasom ya hing pho no brang khe hing ou, Bru rao le, Reang le dialect se Kokborok ni, brang historical background rao tma rao hing soimo tongphi ou ullekh khe ye. Aro chung soi ha je chung pho no pore ha, Garrison, bung soibo, bung khe na prothom poila IAS officer, India, mane British rule wo, India independent skang sai rao bo chalok tong phuh wo, desh chalok tong phuh wo, ha chalok tong phuh wo. Bung soimo tong ou je, ahing ye brang soi na, chung pho no naitu pore ni mi aro brang bung ma bo soimo kroi. Arphuh le Kokborok hing pho kroi khou, Kaubru hing pho kroi khou. Are ong khe brang le are se banang soi tong si abo. Abo chung khe ha je aro soimo tong ou, arphuh le maha pho khe ullekh kroi, Kaubru hing pho brang le si pho si ya, Kaubru hing pho si ya brang le. Are ong bo ye, chini le bo le alka se hing ye arphuh sakhnari ha na. Brang bo report rimo le brang le are anuman bhitti, brang le ba are choung ye ri mi se hing sa na. Tini yo khe chung BSCO ni ong ye, chung pho nangkhrih ya mi senior citizen rao. Aro wo aing sa bini sa khe gbangma data collection khemo bai 43 page ka ou. Chini boi nchong di khe chung kaoh tong si ou. Aro details ake ake purang chini yo chini Bru rao Reang desh tongmo rao, brekhe Reang desh yagphi, hing khe abo brekhe aro chini kaskau rao rai rao brekhe chalo sa phai. Aro khe mtui sai rao bai chung malai, mtui sai tma kau soi. Aro khe garrison le chini baoh le tma soiphi. Abo rao no pa details soi khaoh ye, khukhaoh ye ri ha chung. Aro khe aro chini Bru rao brekhe chung phi chung le rich culture chung le Kauborok ya chung le Bru se. Abo sa khnari ha. Aro khe Kaubru bai Kauborok phehlaimo ni kau no pho chung grammatical tune, vocal tune pa phehlaimo rao sa khnari ha. Theha pho salai khaoh ya ma, brang bai sal bai hor bai kaohlai ma dei ma kau pho sari ha, brang bai salai malai no pho soi khaoh ri ha. Soi ye brang no ri ha tini yo. Abo ong khe aro wo chini retired IAS officer Robindra Reang, bo le sakhaoh se ha, abo brang ni pho sa junior ba. Nang hai si khe nung arrange khe di, nung le director ba. Kokborok speaking bai chini Bru speaking community no face to face chung no malai ri ye kau sari di. Brang chung no dialect hingmo chung khe dialect ya, chung proof khe nai dialect ya. Historical background pho chung sa nai. Jeni ake ksung ksung chini kau malamo pho chung sa nai, historical background pho. Brang pho mai hai si khe historical background sa thou. Chung Kaubru sa khe taoh no mchi ya. Chini brom nang, BSCO ni president, ata Santi Rai Reang bung sa ha, taoh chung kau salaimo le sa le mchilai ou, arpho chung kaham khe soi hai si khe nung mchi ya. Abo ong khe bung bini thing yo loge tinang thanng ou Gita boi chung chung khe ma chini Bru ni Gita boi soimo. Ong khe Gurpai rao ni Gita boi soimo bo tong ou, ei, asi chouh se chouh si, ya, Atul Debbarma soimo. Chung se chini la sim chung tong. Ong khe aro Gita wo, Gurpai Gita soimo bai chini Bru Gita soimo, Sanskrit soimo, ekoi verse no. Abo line no na pore khnari nai mi, nougkha bai ha phehlai ou. Are khe chung sa ha, khe chini retired IAS Robindra Reang saphi ha, ang taoh Kaubru tang tang sa khe nung mchi ya, hing ha na khe. Challenge khe mai nung mchi ya hing bung sa ha na. Are khe taoh chung le mchilaimo dei khe chung kau salai tong se bo le. Are khe mchi ya, taoh bo nai di, sa thing yo se solai thanng bo, soi thing yo le solai ya. Chini Bible wo soimo khe bar khe, Bible pho tini ha chini Bible wo koyekta line pore khnari ha chini Julimpha ata Santi Rai, BSCO ni president. Abo ong khe Kaubru ni pho pore khnari ha, ong khe Gurpai kau rao ni pho pore khnari ha, nougkha bai ha phehlai ou. Brang se mchi ya si ha. Nai di, soi thing yo le mchilai ya. Are bo ye sa thing yo sasni chung mchilai ha, tonglaimo ba, sam tonglaimo ba. Sam tonglai ya khe sa thing pho se mchilai ya ong kha mo. Are bo nang bai le chung le phehlai ou. Are bo ye nung le director ba. Nung tini thing yo chung step by step chung bo ri ha. Bo step bo jodi ong ya hai si khe nung reing thung di. Nung pho soito kau no sa ye nung pho abo uthapon khe di, reing thung di, bung saphi ha director, ang pho ang sa ya ba, chini committee bai khe kau ma salai ga nai, salai di nang committee bai, nang hai si khe chung no reing di, chung brang no explain khe sa nai. Ang khe aro no chi saphi ha, nang khe chung Kokborok speaking rao bai face to face chung kau salai nai. Talk show pho khe nai, brang bai counter pho rilai nai, inter counter pho rilai, are khe ba khe chung ekta somosya no, bo problem no chung solve bas ma khe nai hing chung khe saphi ha. Hing khe bung pho no noi kli khe no lasa ha, tini abo lasa ye bung aro ri nai hing ye sa ha. Aro wo chung gbangma no bodei khe ri ha. Bangla soimo pho tong ou, khe Kaubru bai soimo pho tong ou, English bai soimo pho tong ou khe chung ri ha, bo no, bo no chung ri ha. Hing khe ri khe, bo, taoh wo chung salai phi ha, next wo chung tma khe ma cha. Bo next bo si ri ye chung ya khe chung copy to khe bo chini chairman, chini Bru language ni, bo minority language ni chairman khe soi kha mo, Pramod Reang, Bromnang Pramod Reang MLA, bo no pho kaha, are khe tre keha high level committee hing tong phi ou, Sevika Reang. Chini jang ni bai ni no pho college wo le porikha chole tong mi bini khe koi tong yo college, Professor Sevika Reang. Bung no pho phone khe yo, bai ni phaikhlai gra di, nini abo porikha duty tre keha no bera khui bi ye phaikhlai gra di khe bung phaikhlai ha, phaikhlai khe bo khe nini chung yaphai ri ha nung no. Bung pho mosto khusi ong ha, miya khe bo bung counter rimo se chini Bru no sro kate mang kate se ong bo Sevika, arphuh wo bung counter ri sa ha. Chini India government se jekhane language ni swikriti ri phi tong hai, hing khe nang le tma mchong dialect hing phi, hing bung sa na. Chini thing yo written document tong ou, India government chini Bru no language hing rimo. Abo thaoh phi ya chung, tini pho saphi ou je Hindi bai Urdu le 99% se solai ou, Assamese bai Bangla pho solai ou. Bo brao se different nung tongmai hai si khe, bo Kokborok ba chung kau sa khe se mchi ya nao. Nrao kau samo pho chung sanai khe tonglai ba mchi ya se, are khe chung pho mchi ya ta. O toi skau toimo toi no chini Bru rao le mchi ya nang kau. Hing khe chini, nang pho chini kau mchi ya, akhe chung lai tong ou. Bo brang le mchi lai tongmo se brang kau mai ya khe chung le ma mai ya phi. Hing ye salai aro nang jora bing sung tang di, ong khe cha ya. Abo ni khe miya wo khe chung abini skang pho GI track, GI khe tma chini Bru ni kaimali, chongmali, pattern ong ha na. Abo chini Bru ni rangbaoh ribaoh being taoh khe pah brang sing pai thanng ha, aro bo ye. Chung abini skang nuhkha borsa skang ching yo chini bromnang BSCO ni president bung keha appeal khemo tong ou India government thing yo. Chini Bru no alka pattern ri di hing ye. Hing khe miya phuh khe abo souhphai ha. Abo ni khe tma, abo GI tagging hingmo khe, chini Bru ni rangbaoh ribaoh being joto kaimai nai, kau kroi la thou, kaing thou, hing pho abo brang ni ma hing ya. Chung le bo le Bru rao se, abo rang bo tang ma hing ya, rangbaoh se ma hing nai. He, brang khe abo bai phi, chini se hing ye rang bo tang hing, rang bo tang ma hing ya, rangbaoh ma hing nai, Reang rao ni kaimali chongmali se bo le, sajo bijo se ma hing nai. Brang ni ornament se ma hing nai. Taoh chung Punjabi dress je si pho la tong di, bo le Punjabi dress se ma hing nai. Taoh chung skam rao ni rinai je si pho kai tong di, te poi hing khe bo le skam rao ni rinai se ma hing nai. Chini Bru ni le hingmai ya chung. Abini baoh ye chini Bru ni rinai kaimali chongmali pah chung rinai. Aro wo chung photo rao kma rao tuisalaipai ye chung mosto kosto khe ye haknang ni thong tuibi ye chung rangbaoh ribaoh tongkia mala kainai rao tmangnai rao no tuibi ye chung phnuh ha. Phnuh khe chung aro wo chini Bru ni jesi kaimali chongmali display khe ha. Aro wo chini Bru no hing yagphi ha nang le sorbaso le tong tongphi hing yag ou. Sorbaso hingmo le mde mchisra, mchinai ya. Kaubru bai khe banya. Bo sor ni manoi tongnai no khe chini Bru rao khe sorbaso. Sor no gbar ye taohmo bo sorbaso hing ou chini Bru rao khe. Sorbaso hingmo khe uaingsa kau bai khe banya. Hing khe sai kau bai khe goldsmith hing khna. Hing khe banya pho hing ou. Abo khe sorbaso Kaubru bai khe. Nang le sorbaso de tongphi khe tong ou, hing khe chini Bru pho sorbaso Agartala khe tongnai keha tongphi ou. Banya taoh ong tongnai tong ou. Rangbaoh ribaoh taohnai tong ou chini Bru pho Agartala wo. Bo no khrop mai ha le. Bo no ring tuibi ha, bini lanta lanta, jang chini baihkhouhrang kha bai uaingsa knoi pho mai nang phi ou, a uaingsa rao kha do, kau sa, je bini mkhang nuh ya le uaingsa hing si ya. Kaubru maigramo sa ring sa nai ya. Saidei saidei khe Kaubru sa ye brang no pho, Bru hing no chouh tong ha brang khe na. Mmung rao kma rao bo sung ya ba. Hing khe brang pho saidei saidei Kaubru no sa tongmo ba, bekhe taoh hing pho no pa sa khnari ya brang khe taoh hing ya. Abo ong khe chung nouhsing yo tuinang ye, chung no kcha chori aro khe video rao kma rao ma khe ya, mobile pho silent ma tui ou. Chini Bru no houhring thungpai hai si khe. Aro Delhi ni brouh rao bai chung conference ma khe ha, Delhi ni khe tma, bo se video conference. Aro video conference bo mosto brang chini abo kongkia mala kaingpai ye purbe ni khe chini Bru rao ong tongmo rao no hai si khe kha bahcha kha tong ha. Abo ong khe tre krungha khe bo ksimu. Ksimu se dal tham kamo dal, dal ha chouh mai nang mi der kaha rao bo, bo si kuti ha di khe mano mai na ha na khe knoi den sa. Chini Bru ni bo simu kto. Chung khe grong pho grong ri mai ou, chring pho chring ri mai ou, khe mai ou se abo khe mai ya, arphuh no ma khe mai khe abo no ri ha chung khe sa. Brekhe nang idea phai bo ksimu si ma, ksimu khe mai sung ha na. Abo khe ang sa khnari ha borok je brao no je chini Bru rao bo nouhba wakho ha khe, nouhba phu phu khe, wakho wo nouhba ha sing khe phu khe pungmo, abo hoite se chung no idea mai ou, ekdom kok boi thik ong ha hing kha bahcha ha na brao. Bo no idea, boro idea mai hai si khe walai si ou. Walai si mai pe pa khe pung hai si khe bo blam phu ye sihphi nai khe brekhe ong hing ye chung silai dei, silai dei khe bar khe ong mi. Khe te keha sungphi ha, nang bo wa khom rao le brekhe ongphi. Hing khe wa, hing khe chung khe wa mani bans, mphang bamboo. Bo wa ni se wa khom phai ou, wa ni se wa rih phai ou. Chung le skang phuh le bo wa blam to khe ra se khrah khe naithaoma khe se ro khui yo blam si phla ou. Wa rih pho, wa ni se khrah khe sui ye se bodei khe wa rih khe ou. Amo se khe wa rih hing ou. Ba, pri mosto rich hing sa ha na. Are ong khe, je ang mai msi lang sa khnari ha brao no arphuh wo. Abo ong khe, ajang Delhi ni brouh rao jokhon kau sung hai khe chini BSCO ni president, bromnang ata Julimpha ata, ata Santi Rai, bo Ingraji bai khe bo pho no je explain khe sari ha. Ong khe brao mchi ha, mchi ha, mchi ha, khusi ong ha hing se brao no na sa ha chung no. Are ong khe chini le arphuh wo Tripura le bill pass khe noi ha. Gbangma brouh bill pass khe yamani kchari te ong pho tong, tong na. Chini le pass no ong tha, taoh khe tma final recognition Delhi ni souhphai nai chini thing yo. Arphuh khe bo chini kaimali chongmali rangbaoh ribaoh jesi tongmo, Being kaing pho tongthou, jesi chini sa tong pho tongthou, arpho brang le abo display khe thing le abo le Bru rao ni se hing se ma sa nai. Abo ong khe brang le rang butang le hingmai ya arphuh le, rang baoh se ma hing nai. Bodei khe ma ong ha abo miyan khelai ha. Chung procession khe na, dorkar ong khe chung pa chini Bru no organize khe ye, chung misil khe nai, mano procession khe nai. Procession khe ye phung ya khe chung, nang hai si khe hunger strike khe nai sala. Relay, prothomo relay hunger strike. Relay hunger strike khe tini yo khe nung tongnai, asi hoite asi khe nung tongnai bo khe relay hunger strike. Relay hunger strike khe phung ya khe Delhi Jantar Mantar wo thanng ye, pa sangbak ni rikha ye chung totally, fully hunger strike ma khe nai hing salai bi ha. Bodei khe khe ya khe chung mai ya, thaomang phumang, thaomang phumang le chung na, naiphi nai ha, jomsiphi nai ha, taoh khe chung pa, yakgra yaksi jesi kol ma tongmo kol khaoh ye, chung abo boi bera ri ha. Arpho brang jodi ong hai si khe le Indian Constitution jeta tongmo abo nung nai. Proyojon hai si khe ka High Court, High Court, Supreme Court abo chung bo language tei chung kauma sa nai. Chung le Indian Constitution no se ri phe kau sa nai. Brang bsa ka samai, chung bsa khai tongmai bo se hing khe sudu ging ging khe, barkhe ong ya, barkhe suh ya hing saphi tongmai le ma bo chi ya. System di khe chung ma thanng nai. System di khe thanng ya khe, nung jesi ging ging bai le bo le ha bo mai ya, taoh bo boro khe sompurno system. Indian Constitution khe pa data ri khaoh ye chung ri ha. Aro wo chung houhgra houhgra no nouh sao se brang kri sao dei se ma thanng ra se ya. Abo ni baoh ye taoh chung hingphi ou. Chung no tma bo brang thungphi mai. Chini Bru rao khe, so, mmung latma no se tolai ou, mmung latma no se tolai ou. Chung le jepho mai thou, mmung le chini kroi khaoh bong thanng ou, arpho chini Kaubru mai khe se kau kroi. Pa chung jodi apex body hing ting chini tong ha si khe, pa la sing ye chini Bru hu tongmo chung khathoi ni, khathoi ni hing saothai le mo, abo apex body tong khe, tini ye chung no songphi ya. Abo chini Bru ni census yamo. Abo census pho tma bo, chini ba organization ni gbangma tong khe ba, keha no ri ama brang jang jang khe tender call khe brang survey khe ri ti ha. Naigra no brang sa survey khe. Bikhe khe tong pho nai tong, na observe khe tong chung pho. Ang bo tma mi chini apex body nang ou. Bo se bo apex body no se khancho dai khanai, khanai, khanai pho mano bo kri ha tang are sama ya bo apex body. Chini Bru khe tma uklau saphi lai ma, sitsa nini kau no hai si khe, kauphi salai ma, aye, abo no, kau mchro ma, saphi lai ma, abo se chung le krung tong ou. Samung wo chih phai ma no se phai di. So nang tuithemo chaya, nung tuithemo chaya, akhe hing khe nung krung ha, nung sinai, nung pho tuithe phaiphi gab le. Nung pho no saphaiphi gab le. Abo keha knoi kaham khe bodei rao bodei rao khe khe sa saphi ha je khe pho. Bodei ma brouh de, bodei ma brouh de hing so se, bobu chaya, bobu chaya, bobu chaya. Sbo se nung samung tongnai. Pa no se chung le phai di hing ou. Pa no se chung le kaham pho hing ou, bo se hing khe nini line no chaya, hing ni chaya pho chaya. Hing khe nini line kroi mani beline khe, nini out of line khe le kau ta sa di. Aro bo joto houhgra zagra no kaba ou, taoh wo chini buskang wo chung bo jodi bo submission khemo ni yakgo pho jodi ong yang tong khe chung Chief Minister bai malaigra nai, system wo thanng nai, Chief Minister bai malaipai ye pho ong ya hing si khe chini, arphuh khe chini Indian government no se chung direct bo lekha ri nai, taoh le chung ri ya khou, step by step thanng nai bo. Chini officer level ni brouh rao joto se ha, je samung pho chung step by step thanng nai. Abo step by step thanng ya ong ya hing si khe chini relay khegra nai, relay khe ye chung submission khe nai, through the Indian government no chung ri nai, Rashtrapati no, Pradhan Mantri no chung ri nai, through proper channel. Bodei khe chung ri ye khe nai, arphuh ong ya khe chung hunger strike wo chung thanng nai. Mami si khe identity le language se sia. Abo language ni loge loge se chini culture pho no, tabo kaimali chungmali pa chini bo kho thanma se ma ba khe. Are khe chini Bru wo keha keha tong, bodei rao taoh pho se hudis se mai ya khou. Je keha kri hudis bai no khe blam se mai ya, brekhe sa nai, brekhe hoh nai. Ging, ong di no, ging pho blam bista nang ou. Nung sudu khaba chá tha, mai ya, suno ri ya, hing sro, Facebook wo mang soi ye, Facebook wo mang soi ye, mai ya, samung se phnuh nai nang ou. Samung pho phnuh pho na, sudu nung chri ye thanngmai le samung cha ya. System wo thanng nai nang nai. Mami khe, chini khe, kasanai gbangma tong lama. Ang Dosot Deb thanng tong pho Pobitro Kor, Bhasa Commission khe pho, arphuh ang Pobitro Kor ni thanng ha. Dosot Deb ni room wo no thanng kho samo tong ou. Acha, chung kthalai phi tong ni hai si khe, Bangla khe sadhu bhasa, cholti bhasa hing tong ba. Chini Bru no khe bo sadhu bhasa khe phisti. Nani gurpai kau no khe cholti bhasa khe phisti. Aro khe bono khe bo manya ni kau khe phi na. Ya manya ni kau hingmo khe bo chini kau solai solai ma ma, Debbarma ni last word ma. Ang khe ing khe bo Mora Sing, Reang bo ING ing. Ang khe ni, Rupini, hing khe abo Koloi Rosi, abo Maiya ni abo Rosi, abo Rosi khebu Koloi hing ye bodei khe pah khe khe ye skang pho chini thoi thanngnai Surjo Kumar Reang. Bung arphuh bodei khe prostab khemo tong ou, Maiya ni kau hing ye na, pah chini bo panchta samprodai, Poncho Tripuri ni last word no na, lasing lasing ye khe toiri khemo. Abo dei khe na, chini Kaubru no khebu sadhu bhasha khe na, are ong khe nang gurpai kau no khebu cholti bhasha khe na. Bodei khemo se brang pung ya, nang chung se hur banthe ha khaohmo thanngnai phuh se ya, nang solai le. Nougkha prai 15-20 din skang pho aini thing yo phai ou. University ni student rao, Debbarma, Jamatia, Koloi, Rupini phai ou, aini nouh wo no ro no phai ou. Brang phai ye ang no, airi, bo ba solai mle, hing khe abo Koloi keha saphi ha, je mmung rao kma rao la sa sa ya brang kaham khe se. Are, nrao, brao Debbarma, chini pho kau, bkha hingmo. Chung khe bikha hing ou. Debbarma khe bkha hing ou, nrao khe bkha hing ou. Solai molai le borao. Are sao se. Rupini bo chung la tongmo khe tong nang lamai yang phi. Ang sa ta le bo the the ni solai, je solai ya ma, solai ya ma nang sa khnari ha na. Ang arphuh wo ma khe phi ha brao no, bini chini Bru ni aokchai kamo the di khe se sa khnari ha. Gbangma kho wa ongpai kha mchi. Ri bo the solai ya. Amo nang bai kau gbang salai si ya, chrai rao nang tai student ni, student se hingmai ou, nang toro si ya, insan sa wa rao bai nang bai ang kau salai ye gothe ya, nang bai kau salai nai khe, nang ni expert tongnai, bro no se tei di aini thing yo sa na. Abo bai se ang kau salai nai, nang bai le kau salai nang mchang ya, nang bai balai tong, nang bai khupai tong si, brao no rikhlai pai di khe ha. Abo ni khe ang no phone khe phi ha, tre keha doctor pho si ha. Khub khorang khna le Bijoy Debbarma ni khorang khe khna ou. He, nang bo tma are, nung bai tma khe salai tong ni. Chung challenge khe na, talk show khe na, hing ang khe sa na. TV, independent TV yo talk show khe lai na. Nung proof khe di chini Kaubru chung dialect. Are chung taoh bo eight schedule mai yang nai le. Brao na bo, mane rang wo brao ni Kaubru katma. Are ang khe bo nang, tre tre no pho la di, Chakma rao no pho la di, tre no pho la di, ma chini Bru la nang phi. Are khe Boru Kase no pho la di, are khe bo chini Bru no khe di, nang no pho, nang chini Bru ni dialect ong di khe nang Kokborok hing ang khe sa na. Hing pho no, chini Bru baithang no ang kaba ou. Si ye si ya dei ta ong di, khamre ta ong di, phai di nang khrih di, ang no ya sudu, chini joto no se. Nang mai hai si khe, nang no buddhi phrung nai, nang skang no hing di. Chini mmung sanai pho nang ya, Drisorai Reang, Raisa pha ni mmung sanai ya, Konojoy Reang, Santi Reang ni mmung sanai pho nang ya. Chung nang no buddhi phrung ri nai, nang jodi mmung asi kto khe buskang hing chu khe, hing di chung pa nang no document supply ri nai, tma khe nai, nang Delhi Agra khai dung di nang. Nang thanng ye face khe di, nang brao no talk show pho khe di, nang khe di, arphuh chini Bru cha khe kau kroi. Abo ye, nang no hing ou, bo bkha steh ongmo no khuis di, bkha ktong lai ye chung hai di hinglai gana. Joto no hing ya, je bo bkha steh ong tongnai rao no hingmo ni kau se. Chung joto chru khe onglai gana. Ang pho director wo chakri khe phaimo bo ye. Ang si ou, Molsom rao, mkhoih rao ni bekhe ong. Brao le boi kaham bo kaham bo soimo pho kroi. Taoh chini le boi se phigra nai. Bo se khe phigra nai. Brao le mungha bo soimo kroi. Ma khe ha jokhon recognition ri ha. Recognition ri ha hing si khe brao le SCERT se ringthung la nai brao no le. SCERT ringthung se deputation ri ye se brao no sa nai. He, taoh le nang bo boi no translate khe di. Hing khe soilai nai ha. Krongmo, krongmo gbangma tong nai. Spelling pho, je ang soi mi dei khe hu spelling mang pai nai kau ya. Ong dei, ong dei, soi dei, soi dei se ekta right form wo phai nai. Ang tini bodei khe spelling khe ha, obo local ni brouh bung spelling khe ha. Je bini maimo spelling khe soi thanng ra di. Soi thanng dei khe, waiha wai ni nukha borsa bai khe review ong le. Review bu khe, bodei ma spelling bai le khrouhsi brouhsi phi chung si ou. Nai nai, abo khe abo no lanai ha, bo no lanai ha, akhe se ong nai. Bo no sa, ting chiang kuslai kha ye khe tha nal mai abo no, aini le experience to, SCERT ang le prai se mse, ano pho ri ang na. Thamo thamo, abo de aro, district education officer ong tongmo ba. Recognize mai ya khe introduction se mai ya abo. Field te amse. No recognize mai ya khe bikhe introduction khe mai nai. Introduction se ong nai, recognize ya bo se ong nai. Mte ba khna ta, mte se ong ba tong ha ta. Ar ya, recognize ong ya totally introduction se khe mai ya. School wo. Ang khe recognize se dal nai kau, state level recognition, academic recognition. Chung le state level recognition le saing se ya khou, state language le saing ya chung le. Academic recognition chung le saing ou. Abo recognition mai khe se introduction nai abo, nini budget pass khe ma khe nai se abo. Are ya proto, nung maiha maiha hing baihsa thanngmai phung ya. Chung sara le ong ya hingmai phung ya, ang sara le ong ya hingmai phung ya. Chung joto ba ala thunglai se samung ma tang nai. Ang bo ye, taoh sisa chung uklau buskang taha chung ye chung samung tanglai nang nai se. Phai di, man, mane nini bo, toro baro loro saohthaing gingsa pa no bera khaoh ye, bkha kto khe chung yak phnang ye hinglai gana, je phung kha tongmai ma chung nang ou. Sa kau no, hing khe bo kauthai thai ni sa ya no, joto no tre pala hambai yaphaih ye aini kau rao no mtha ha.